Ja, schon schwierig. Die Frau ist tot. Sie hat die Stimme synthetisiert. Und, ja, bitte mach das nie wieder. Aber jetzt geht's doch zumindest weiter. You are correct. It's the only remaining route to the biomass containment area. We should be able to find our sample there. Acknowledged. Is this containment area where the outbreak started? Most likely. I'll continue parsing logs to see if I can determine what happened. I'm sure that's not necessary. Do it. I need to know. Of course, Doctor. So, hier ist eine Barrier, was auch immer dahinter ist, aber hier ist auch ein dicker Bohrer. Were these excavators being used to expand the containment area? I can't be certain, but given the advancements made in insulation cloaking technology, I imagine they would have been trying to ramp up testing or possibly even production. Undoubtedly, that would have required taking in more samples than the facility was currently equipped to contain. Could that be what caused the accident? Possibly. If the research team was indeed rushing to complete work on the cloaking tech, then it is possible certain containment systems were overtaxed. I should have been here. Then you'd be dead too. And so would we, probably. I'm detecting a tick up ahead. Would my cloak emitter be effective? I believe so. And the device's range should allow you to cloak the tick before it detects you. Ja, gucken wir mal. Auch schön ominös hier mit dem Schatten. Und sehr geil auch hier mit dem volumetrischen Nebel. Mit dem volumetrischen Licht. Cloaking successful. All this advanced tech, and the biomass still broke containment. Yes. This is why eliminating the biomass is our only option. Juno, these excavators are automated? Correct. They would have deactivated automatically as part of the lockdown. Makes sense. Best to turn off every power source possible. Lass mich in Frieden, Junge. Warum hören die denn auf, so zu sein, wenn ich die anpacke? Naja, schnell weg. Bevor die mich sieht. Gut, die ist leer. Die können wir... Aua. Klonk. Die können wir mitnehmen. Aber Gott sei Dank ist ja hier ein Terminal. I'm approaching the large opening. There is a conveyance system installed overhead. That is how newly arriving containment units were transferred into main storage. Local telemetry indicates a significant biomass presence throughout the area. Containment certainly failed here. Acknowledged. I will proceed with caution. Nice work, Jack. There's a lot of good data here. It should help in developing a cure significantly. Bedank dich ruhig nicht. Ich hab dir das Leben gerettet. So, ich helfe dir jetzt nicht, Arschloch. This container must have lost power at some point. Unfortunately, it appears its contents have escaped. How certain are we that a functional container is still here? Based on the logs, one stock container arrived shortly before the lockdown. Hopefully, it remains intact. So, hat die sich jetzt hier versteckt irgendwo oder ist sie jetzt leer? Bzzn. So, dich berühre ich jetzt nicht. Hier ist eine Shell. There is an X3 shell encased in biomass. Shall I scan its data port? It is likely to possess details about the outbreak. Then do it. Data retrieved. I believe the synthetic using this shell was indeed present for the initial containment failure. I'll play the log. Director Parrot, Yes, unit. a Category 4 containment breach is in progress. What? Origin uncertain. Multiple ticks are unrestrained in the conveyance shaft. I am beginning to lock down. Have any personnel had direct contact? Several. I sacrificed my shell to prevent immediate fatality. I'm in the process of replacing with a portable plug emitter. All right, I'll triage the infected in the med labs. Your SIP telemetry indicates you are not wearing a helmet. To avoid dying, I'll find one. Just prioritize personnel evacuation, then lock down the entire containment area, especially main storage. acknowledged. Doctor, Nora, why did you
She did her best. She tried to... No, she did help everyone. I'm sure that without her... It doesn't matter. Without a cure, none of it matters. Well, then... we know what we have to do. Agreed. Ja, hier sind die alle ausgebrochen. Auch schön, dass das alles so wunderbar funktioniert hat. So, und hier haben wir jetzt 3 von den Dingern. Das ist auch sehr interessant. 4, guck mal. One of? How many sensors does this web have? At least 4. Ja. Then this web must have been cultivating here for some time. It's possible this is where the outbreak originated. Unfortunately, Jack, your cloak emitter cannot sustain enough insulation fields to blind all of those sensors. There must be something else to do. Agreed. I'll find a way to retract the web. There is an electrical transformer here. Its power field appears to be keeping all nearby biomass active. Any chance there's a bypass hooked up to it? Effectively? No. That subsystem has been consumed by the biomass. Lovely. Lovely. Ja, hier habe ich auch peinlicherweise zu lange gehangen, als dass ich es eigentlich zugeben möchte. Man kann mit dem Ding auch diese Transformer hier inhibiten. Und schwupps. Genau. Dann habe ich da gesessen. That was unexpected. I'll need just a moment to further analyze the reconstructed targeting software. Ah, I see it now. The cloak emitter should be able to target power sources as well, as long as they're sufficiently compact. Copy that. Proceeding through the web now. Das heißt, Is this the cargo bay? dicke Kraftwerke können wir damit nicht ausschalten. It's indeed intact. I'm still prepping the intake system. Should be ready by the time the container gets delivered. I'm assuming we have what we need. Readings show a full complement of ticks within. So, yes, Captain, we have what we need. Is the unit safe to approach? Yes. Fragte er, als er sich dem Ding näherte. Those ticks are pacified. I'll send a cargo drone to retrieve it as soon as the bay door is opened. On it. Collecting these ticks could not have been easy. The X3 synthetics did lose many shares in the process, but they performed their function. Does this crane meet the size requirements for the cloak emitter? Unlikely. However, I suspect it is more useful without insulation anyway. Das ist auch wieder wahr. Ja, aber wir können also Sachen wie diese Batterien da und sowas können wir dann klein machen und abschalten. Ne? Zum Beispiel für solche Rätsel hier. Ne? Weil die sind jetzt glücklich. Und die nuckeln jetzt weiter an ihrer Stromquelle. Und ich habe währenddessen dann das hier, weil wenn ich das jetzt abgeschaltet hätte, wären die auf mich zugeflogen. Deswegen haben wir den Kran. Und so kommt man doch ganz gut hier durch. Hier können wir hier die Doors aufmachen. Correct. Exterior bay door opened. Copy that. We'll send over a cargo drone to retrieve the container. Shouldn't take too long. Jack, we'll just need you to manually release the container once the drone has secured it. Acknowledged. I'll head to the cargo bay. From this side, the web sensor is inaccessible. Ja, habe ich auch We'll be leaving that way. gerade gemerkt. Yes, that is unfortunate. However, schematics do show a maintenance duct nearby. I'll see what I can find. Gut, dass ich den schon gefunden habe. Dann haben wir noch eine Unit. Wir haben die nur kaputte Leute hier. Ah, guck mal, die haben wir auch. Aber die können wir einschrumpeln mit unserer Stasis-Power. Weiß nicht, gab es im ersten Teil nicht auch so ein Stasis-Ding oder war das einfach nur Laser und wir mussten die kaputt schießen? Ich weiß es tatsächlich nicht mehr. Oh, hallo. Wer sind Sie denn? There's a fair bit of data here.
It should prove useful in our efforts to develop a cure. Good find, Jack. This is the administration area. Once past the next hallway, Jack, you'll be back in the cargo bay. So, das ist einfach nur ein Koffer und keine Arbeitsstation. Diese Tür ist zu und wir brauchen eine Batterie. Controls are offline. Can this door be bypassed? I'm afraid not. However, as a precaution, this area runs on a localized power grid. If you can find a way to restore that grid, the door should become operable. It's biomass, not biomass. Get it right, Jerry. Ach, Jerry. Genau, von da kamen wir. Da ist ein Dingens, den wir nicht so einfach aufkriegen. So, was haben wir hier? Doesn't matter how you spell it, Dave, it's going to kill you regardless. Oh, schön. Kein Signal. Hier haben wir die größte Brechstange der Welt. Ja, Half-Life 3 confirmed. Bigger, better, stronger. Aber wo kriegen wir eine Batterie her? Wir haben hier ein Recharge-Socket, aber wir haben keine Batterie. Ach, die Batterie ist da drin, ne? Kann das wirklich sein? Nein, wo haben wir denn eine Batterie? Doch, die ist wohl da drin. Dann nehmen wir die Batterie mit. So, und das Problem wird, glaube ich, werden, sobald hier Strom drauf ist, gehen die Dinger an, wenn ich da durch will. A battery, probably for maintaining the local power grid. Unfortunately, this battery lacks power. There must be a recharge socket nearby. Ja, ja. Ist auch, ist auch. So, und jetzt? Ganz vorsichtig. Und damit meine ich Vollgas. Guck! Indeed. Any substantial power field will awaken all forms of biomass from dormancy. Tja, was hilft da wohl gegen? Pium. Nicely done. Starting to get a feel for that calculator, are we, Jack? It is quite effective. That is indisputable at this point. And it has brought us that much closer to a cure. For that alone, we should be grateful. Dabei ist sie gar nicht mal voll. Super. Ein bisschen Strom ist noch drin, das reicht anscheinend. Ja, muss also doch voll aufgeladen sein. Haha. Hat mich das Spiel doch getrollt. Super. Naja, wir kennen den Weg ja. Das war jetzt so auch nicht geplant. Dann laden wir halt von der anderen Seite auf. Bidim. Na, aber zumindest habe ich das Problem korrekt erkannt. Aber wäre schon jetzt witzig gewesen, wenn da die Designer gepennt hätten und ich hier so eine dreiviertel volle Batterie nur hätte reinnehmen können. Aber die ist jetzt bestimmt leer. Nein, natürlich nicht. So, hier haben wir noch ein Opfer. This corridor, I found another casualty. 2 Opfer. Two, in fact. Dr. Stephen Garrick and Senior Technician Avery Park. Seems they were left behind in the evacuation. I doubt that. If they're here, it's probably because they chose to stay. What do you mean? I knew these people. Every researcher here understood what an outbreak would mean. That they would have to do whatever was necessary to try and protect the rest of the station. So, The cargo drone will be unable to retrieve the container until it's released from the loading pallet. There should be a release mechanism near the container. zum Beispiel da. A way to release the container. That is correct.
That access panel may be used Aha. to free the container from the pallet below. Weg damit. Container released. Klunk. Confirmed. Container primed for departure. It will need to be hooked up once it gets here, Jack. If you had to give it the final touch. I believe I would, yes. I doubt the procedure will take long. Okay then. See you in a few. Container departing in T-minus 10 seconds. Better grab on and stay clear, Jack. Jack, if you're planning on accompanying the container, now would be a good time to take hold. Hm. Cargo drone is departing in 3, 2, 1. Igniting thrusters. Let's go! Ja, damit haben wir Teil 1 unserer Hauptquest erledigt. Wir haben Ticks gefunden. Und Teil 2 führt uns da oben hin. Da. Jack, I hope you don't mind. I've switched us to another comms channel for a moment. Oh, I have a somewhat personal question to ask you. Do you mind? nee, Go ahead, Juno. wir haben ja Zeit. Captain Rhodes, she considers you a friend, yes? Ich glaube ja. I think so, yes. You think so? Human social cues are often difficult to interpret, but I am nevertheless confident that the captain and I are indeed friends. Then, how did you reach that conclusion? Because she has said so. Ah, that certainly simplifies things. In your case, How do you mean? I'm trying to discern if Dr. Harlan considers me a friend. Biometrics indicate he is still experiencing some distress, but I'm unsure if it would be appropriate for me to console him. What is your assessment? I find Dr. Harlan difficult to fully understand. His personality differs significantly from that of Captain Rhodes. He may express his regard in a different fashion. He does refer to me by name, a behavior he does not extend to you. Perhaps that is a positive indicator. Perhaps. Thank you, Jack. I appreciate your insight. Wait, did we just become friends? Ja, natürlich. I suppose we did. Splendid. I'll return comms to the public channel now. Splendid. Everything is awesome. Everything is cool when you're part of a team. Und so weiter, ne? So, ich gucke auch immer mal wieder jetzt, wo wir ein paar neue Perspektiven haben, ob ich hier noch irgendwas vergessen habe. To destination. Außerhalb. Speed for final descent. Aber es scheint nicht so zu sein. Way, Jack. Steady as you go. Ja. Hookup controls are over near the cargo. Texturen. Ekelhaft. Pfui. Laden. Ladet doch. Das sieht doch nicht aus. Was sollen die Leute denken? Ne, klickt sich durch Videos, sieht diesen Screenshot und denkt sich, ist das Spiel hässlich. Blach. Eklig, bah, pfui. Nun ja, wie gesagt, Teil 1 unserer Hauptquest, unserer aktuellen Hauptquest ist damit erstmal erledigt. Jetzt können wir hier die Intake-Unit noch These units were used to anschließen. Biomass container in place and ready to be secured. Ja, Go ahead, Jack. oh, hi. Da hinten ist Liv. So, jetzt möchte ich aber über diese Intake-Unit reden. These units were used to refuel ships. Yeah, input only now though. We got them hooked up to take Yeah. the gear you're collecting. Once we have both the fuel cell and the biomass container Ja, ich hooked kann up, den gar nicht we'll use aufladen. these to route what we need to where we need it. We are becoming quite skilled in bringing order to chaos. Seems like we were built for this kind of work, huh? Indeed. So, anschließen. These containment units are quite effective. The ticks appear well pacified. How will we safely transfer them into the ship? Ja. We've modified an intake unit to flush them directly into the engineering bay. It should be much safer than attempting a controlled breakout. Slight deviation from the original accident, but for the added safety, worth it. Biomass containers secured in place. Copy that. All right, next up is a fuel cell. Dr. Harlan says the Astrea should have what we're looking for. Correct. Though I'm doubtful it will be easy to extract. I'm sure we'll figure something out. Wir kriegen das hin. Just let us know when you're close. Mhm. Do. Liv, are you feeling well? Given your infection, I wanted to make sure.
Thanks, Jack. Honestly, I feel fine physically. And mentally. Fine there too, Dr. Jack. Dr. Jack. I mean, don't get me wrong. The state of this future is not great. But we've got a plan to fix it. And I've got work to keep me busy. Mhm. Soldiering on, you know? Indeed. You'll let me know if your condition changes. Of course. Natürlich. Immer. How's your work here coming along? Quite well, actually. For being 400 years into the future, this technology is pretty similar to what we're used to. Suppose an apocalypse slows things down a bit. Ja. Understandable. Ja gut, wenn hier nicht weiter gebaut wird, klar. Calculators are quite handy. Juno's been printing me parts as I need them. Pretty cool, huh? Hm. Given the value of the fabricator technology, I would expect it to be leveraged as such. Fair enough. I just wish we'd had one working back in the hab. Richtig. Made repairing you a hell of a lot easier. Hm. Not exactly, Captain. Nicht? Without the proper reference schematics or a functional sample, developing even a simple part for fabrication is a difficult process. Is that why so much data is required to develop new hardware? Precisely. Mhm. Ja, das ist also die Ingame-Erklärung dafür, dass so ein blöder Replikator nicht weiß, wie was aufgebaut ist und wir 20.000 Samples brauchen, um irgendwas zusammenzubauen. Schön. Ja, wir machen uns in der nächsten Aufnahmesession auf zum beziehungsweise, warte mal, was sagt der ARM-Computer? Weil eigentlich müssen wir da rein, aber ich spüre nicht, wie das Spiel mich naturell dorthin führt. Obtain Fuel Cell. Astraea should have an FTL Fuel Cell we can use to... Ja doch, der zeigt da oben hin. Dann sollen wir auch da oben hingehen. Wir haben noch Audio-Files, aber ich glaube, die haben wir alle schon gehört. Das war einmal hier die Harlan Everett, I'm not going to... Genau, das hatten wir. Alright, Unit 5, back to the lab. Den hatten wir. Director Parrish. Yes, Unit. Das war das andere. Station Mainframe. To engage a Type 3 containment fight. Genau, das war die Meldung von dem Schalter, den die eine da gezogen hat in der Lobby. Hey, Adrian. Da war der Code drin. Everett? Das war die ganz lange Konversation, wo ihre Stimme synthetisiert wurde. Ja, wir haben 71,91 Petabytes an Daten gescannt. Das ist fantastisch. Und ja, wie gesagt, im nächsten Video, in der nächsten Session geht's dorthin und am Ende des Tages auch dahin oder na, eher da hinten hin, glaube ich. Weil da oben das Ding, da kommen wir, glaube ich, nicht hin. Da kommen wir irgendwann später, glaube ich, mal zumindest vorbei. Mach das weg. Ekelhafte Texturen. So, ihr seht es nicht mehr. Ja, also, wie gesagt, nächstes Mal dorthin, weiter mit der Hauptstory. Dann kriegen wir noch ein zweites schönes Goodie. Der fliegt hier schön seine Runden. Ich sage Tschüss, vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Ciao.